Pringnam, changsatai, ia angni gitalgipa video-na. Shillong Teer Solution A·chik channel-ona. Da·alni date 31 ne, 31, ja 5, 2023 ne. Mijalo house tokna man·ja ne. Mijal house tokna man·ja, nigimna hit number-o direct on·ata donga ne. Hit number-o 24 donga. 24-ko ultai ra·giparangde man·engen ine ka·donga. Aro petpet damjawa, da·alni video-na re·baskana. Da·alni house ong·jok 2 and 8 ne, 2 and 8. 2-ni value-de 7, 8-ni value-de 3 ne. Ending-o 5 and 0 ne. 5 and 0 ending-o. 37, 73 dakeba kal·e nibo. 28, 82 dakeba kal·bo ne. Ulta pulta kal·e nibo. 38, 83 dakeba kal·e nibo. 27, 72 dakeba kal·e nibo ne. 87, 78 dakeba kal·e nibo. 23, 32 dakeba kal·e nibo ne. Aro ending on·atbako na·song direct house ong·e nikode 05, 50 dake house ong·e nikode kal·na man·gen direct. 05, 50 kal·e nibo ne. 03, 08 dakeba kal·e nibo ulta pulta. 07, 02, 35, 85, 75, 25 dakerang ulta pulta kal·e nibo ne. Na·songna idea ba target meli nikode kal·e nibo. Meli nikode kal·ame. Meli nikgiparangna ne. Na·song badiako target ong·e nika ukosa kal·bo ne. Na·ching da·o hit number-ona re·baskana. Hit number-ona re·bana skang na·a gital mande ia channel-ko nigenchimode, channel-ko subscribe ka·na gualnabe aro like-ba ka·na gualnabe. Hit number 97, 17, 26, 24, 64 ne, 64, 84 ne, 84 ia mingdok hit number. Na·songko ra·e nibo, ulta pulta ra·e nibo, bang·a bang·ja. Kal·na sikgiparangde house ending tarie kal·bo aro hit number-koba kal·aibo ne, bang·a bang·ja kal·e nibo. Second-o ong·jaode, first-o ong·jaode second-oba kal·aibo ne. First-o ong·jaode second-oba kal·aibo. Indegimna iarangsan, ia video-ko chakchike nisoenggipa sakantikon mitela.